Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тупӑш укҫипе вӑхӑтра усӑ курмалла. Республика хыснине кану кунне пӑхмасӑрах улшӑнусем кӗртрӗҫ. Чӑваш Енре 128 наци ҫынни пурӑнать. Халӑх пӗрлӗхӗн уявӗ пурне те пӗтӗҫтерчӗ. Правительствӑра ҫӗнӗ ҫын. Физкультурӑпа спорт министрӗн ӗҫӗсене Михаил Богаратов пурнӑҫласа пырӗ. Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ вырсарникуна лекнӗрен ҫӗршывра пурӑнакансем чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче тунтикун канчӗҫ. Правительство ҫуртӗнче вара ҫак кун ӗҫ шавӗ тӑчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвне ирттерчӗ. Ларура республикӑн кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи хыснине улшӑнусем кӗртессине тишкерчӗҫ. Михаил Игнатьев 2018-мӗш ҫулхи бюджет 2 миллиарда яхӑн ӳсес пирки пӗлтерчӗ. Хыснана пуянлатма налуксенчен хушма укҫа кӗни пулӑшнӑ. Тӳрлетӳсем тунӑ хыҫҫӑн пӗр миллиард тенкӗ хушма пулӑшӑва промышленноҫа аталантарма тата республикӑн инвестици илӗртӳлӗхне лайӑхлатма ярӗҫ. Укҫан ытти пайне 700 миллион тенке культура ҫурчӗсене ҫӗнетме уйӑрӗҫ. Кӑҫал республикӑри районсене финанс тӗлӗшӗнчен ытларах пулӑшу параҫҫӗ. Анчах та ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ял-хула ертӳҫисен вырӑнти бюджета ӳстерессишӗн кашнийӗнех тӑрӑшса ӗҫлемеллине тепӗр хут аса илтерчӗ Михаил Васильевич. Тепӗр ырӑ хыпар Сывлӑх сыхлавӗ наци проектне пурнӑҫа кӗртме федераци центрӗнчен ҫитес ҫулсем валли укҫа-тенкӗ чылай килмелле. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 2 миллиард тенкӗ ытла укҫа пӑхса хӑварнӑ. 800 миллионне ҫитес ҫулах усӑ курма май пур. Финанс министрӗ Светлана Енилина республика бюджечӗн тупӑш пайӗ улшӑнусем кӗртнӗ хыҫҫӑн 2018-мӗш ҫулта 49 миллиард та 407 миллион тенкӗпе танлашассине пӗлтерчӗ. Кӑтарту пӗлтӗрхинчен 12% ӳснӗ. Хыснан тӑкак пайӗ вара пысӑкрах, 50 миллиард та 648 миллион тенкӗ пуласси паллӑ. Лару хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсемпе Леонид Черкесовпа тата Николай Маловпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Калаҫу вӑхӑтӗнче ҫӗршывӑн тата Чӑваш Енӗн ҫитес ҫулхи бюджечӗсене хатӗрлес ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ вӗсем. Михаил Игнатьев ҫулталӑк финанс тӗлӗшӗнчен лайӑх кӑтартусемпе вӗҫленессине хыпарларӗ. Сывлӑх сыхлавӗ, вӗренӳ, ҫурт-йӗрпе экологи, ҫул-йӗр, экономика, культура тытӑмӗсене аталантарма малашне те пулӑшӗҫ. Пирӗн тӗллев республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫне лайӑхлатасси, терӗ вӑл. Депутатсене федераци шайӗнче малашне те тухӑҫлӑ ӗҫлеме, Чӑваш Енри халӑх ырлӑхӗшӗн тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшма ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков. Иртнӗ канмалли кунсем уявпа пӗр килнӗрен ӗҫ эрни кӗскелчӗ. Анчах ку канӑвӑн тухӑҫлӑхӗ иксӗлнине пӗлтермест. Халӑх пӗрлӗхӗн уявӗ ырса ҫитнисене те, ывӑнма пӗлменнисене те пӗрлештерчӗ. Пин-пин хӑмпӑ тӳпене ҫумӑр чаршавне сирсе теветкеллӗн хӑпарчӗ Пӗрлӗх кунне систерсе. Раҫҫей историйӗнче тӑватӑ ӗмӗр каялла ҫырӑнса юлнӑ юнлӑ хирӗҫтӑрӑва хальхи ӑру астӑвӑмран кӑларман. 1612-мӗш ҫулта ҫынсем, Раҫҫей ҫыннисем, чӑмӑртанаҫҫӗ хӑйсене хирӗҫ тӑракан тӑшмана хирӗҫ. Питӗ йывӑр вӑхӑт пулнӑ, тӗрлӗ тӗслӗ пулӑм пулнӑ. Ҫынсем политикӑна пӑхмасӑр, чӗлхене пӑхмасӑр хӑйсем чӑмӑртанса тӑшмансене аркатаҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн ӗнтӗ миҫе уже ҫул иртсе кайрӗ, ҫак пархатарлӑ, вӑйлӑ уяв кашни ҫул пирӗн ҫакӑнта Атӑл шывӗ ҫумӗнче иртет. Паян та ҫанталӑка пӑхмасӑр ҫумӑр ҫӑвать. Ҫамрӑксем те килнӗ, шкул ачисем те килнӗ, ваттисем те килнӗ. Ашшӗ-амӑшсем, учительсем, ученӑйсем, поэтсем, ҫыравҫӑсем. Эпӗ те вӗсемпе пӗрле савӑнатӑп. Мининпа Пожарский пуҫарӑвӗпе Атӑл ҫинче пуҫтарӑннӑ халӑх ҫарӗ поляксен пусмӑрне аркатни паянхи кун Раҫҫей анлӑшӗнче 160 наци ҫыннине килӗштерсе пурӑнма май парать. Шыв сапса та уйӑрма ҫук, туслӑ варлӑ пурӑнма вӗреннӗ Чӑваш Енри 128 тӗрлӗ халӑх паян кӳлемӗшре пухӑннӑ пек туйӑнать. Чӑнах та, шывра путман, вутра ҫунман халӑхсен пӗрлӗхӗ нихӑҫан та арканас ҫук Раҫҫей ҫӗршывӗнче. Мӗншӗн тесен санкци кӑшӑлӗпе хӗсеймен патшалӑхра тӗнпе нацие уямаҫҫӗ, килен-каяна йӑла хушнӑ пек тараватлӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек уявсем халӑха туслӑ, ҫапӑҫмасӑр туслӑ пурӑнма хӑнӑхтараҫҫӗ. Чӑваш Республикинче пире тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑх та пур. Ҫавӑнпа питӗ питӗ туслӑ пурӑнатпӑр, пуринпе те калаҫатпӑр, савӑнатпӑр, юрлатпӑр и ташлатпӑр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев. Туслӑх пӗр кунта ҫуралакан япала мар. Халӑхсене пӗрлештерсе тӑракан туртӑма ҫулран-ҫул, кунран-кун туптасах тӑмалла. Вӑрҫӑ-харҫӑран пӑрӑнса пурӑнмаллине туслӑх ҫуртне тытса тӑракансем аван пӗлеҫҫӗ. Мӗнле халӑх ҫынни пулнине кура мар унти алӑк яланах уҫӑ. Уяв кунӗнче вара уйрӑмах. Кам хуҫа та кам хӑна. Питӗ йывӑр уйӑрма халӑх ҫуртне кӗрсессӗн. Тӗрлӗ ҫӗршыв ҫыннисем пӗр чӗлхеллӗ пулнӑ пек парне-сарне сӗнеҫҫӗ, ӗҫсе ҫиме хистеҫҫӗ. Самое знаменитое вот губадия. Пирӗн чи паха апат шутланаканни губадия. Кӑртпа, хӗрлӗ тӑпӑрчпа, риспа ҫӑмарта тата иҫем ҫырли хутӑштарса туни. Ҫӑкӑр ирӗлтернӗ сахӑр, кыштеле, белеш, лаша какайӗнчен тунӑ тутӑрма тата козылык. Ӑмӑртас тесе мар, пӗр-пӗрне илӗртес йӳтӗмпе сарнӑ кӗрекесенчен куҫ илме те ҫук. Ламран лама тирпейлӗн упраса пынипе упраннӑ йӑла сӑлай тӗрлӗрен пулнипе шӑпах туслӑрах та тӑтӑшрах хутшӑнас туртӑма вӑйлатать. Авалтан чӑвашсем хӑна-вӗрлене кӗтсе илнӗ чухне, ҫакӑн пек уявсене хатӗрленӗ чухне 3 кун малтан сӑра вӗретсе хатӗрленӗ. Кӑрчамара унта пыл хатӗрӗсем пур. Пыл хатӗрӗсемпе вӗретсе тӑваҫҫӗ. Кунта вара чист хӑмла, кулак, сӑла тӑваҫҫӗ, ӑсла тӑваҫҫӗ сӑра тума. Вӑл хӑйне май, чӑн чӑваш сӑри. Кӑрчамайӑн хӑйӗн, и ҫакна палӑртса хӑварас килет ман. Кӑрчама вӑл тата питӗ хӑрушӑ япала. Анчах тусассӑн вӑл питӗ лайӑх. Пӗр-ик кун иртсессӗн вара ал-урана лӗнчӗрех яртарать. Унпа намӑс курма та пулать. Виҫине пӗлекен ал ӗҫӗнче ӳркенмен. Чӑваш тӗрӗ эрешлет, вырӑсӗ пирне тӗртет, туркмен ҫынни кӗвӗлет. Несӗлсен кулленхи ӗҫӗ-хӗлне ҫутатса паракан уявсем Туслӑх ҫуртӗнче ҫулталӑкӗпех йӗркеленеҫҫӗ тӗрӗссипе. Халӑхсен пӗрлӗхӗн кунӗ ҫак уявсен ярӑмне тӗвӗлекенни кӑна-ха. Унччен вара мари культурин кунӗ те пулнӑ, Навруз пулнӑ межнаци уявӗ, Акатуй та пулнӑ, Сабантуй та. Нумай-нумай эпир ӗҫ туса ирттернӗ, халӑха пуҫтарнӑ, кашни халӑхпа эпир ӗҫлеме тӑрӑшнӑ, никама та манса кайман тесе шутлатпӑр, чӑвашӗпе те, вырӑсӗпе те, тутарӗпе те. Унсӑр пуҫне азербайджанӗ, эрменӗ, таджикӗ, ҫармӑсӗ, пушкӑрчӗ асӑнас пулсан хуҫлатмалӑх пӳрне те ҫитес ҫук. Анчах пурне те пӗрлештерекен вӑй пур – туслӑх, пӗрлӗх, ҫураҫу. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев. Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗн ӗҫӗсене хальлӗхе Михаил Богаратов пурнӑҫласа пырӗ. Кун пирки калакан хушӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Михаил Викторович спорт тытӑмӗнче 39 ҫул ӗҫлет. 2015 ҫултанпа республикӑри футбол федерацийӗн ертӳҫинче. Михаил Богаратов министр тилхепине тытас пулсан Чӑваш Енре пысӑк йышпа вылямалли спорт тӗсӗсем тата та аванрах аталанмалла. Сӑмах чӑн малтанах хоккейпе футбол пирки пырать. Ҫакна эпир Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртнӗ черетлӗ тупӑшура пулса пӗлтӗмӗр. Кулленхи ӗҫре пӗр хуранрах вӗрекен республика правительстви тата Патшалӑх Канашӗн пайташӗсем паян тӗрлӗ хапхан хуралӗнче. Тата вӗсен аллинче ют ҫӗршывра кӑларман Тутарстанра тӑвакан хоккей туйисем. Малашне вӗсен тӗслӗхӗпе Чӑваш Енри хоккейҫӑсем ҫакӑн пек пахалӑхлисем усӑ курма пуҫламалла. Вӗсемпе ача-пӑчапа ҫамрӑксен спорт шкулӗсене тивӗҫтермелӗх патшалӑх хыснинчен пысӑк укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Тӑкакӗнчен ытла пархатарӗ пуласси халех паллӑ. Халӑха сывлӑх, патшалӑха тупӑш. Раҫҫейри тавар ҫаврӑнӑшне ӳстерсен. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Павел Иритков. Хыпар хаҫат кире пуканӗ йӑтакансен черетлӗ ӑмӑртӑвне ирттерчӗ. Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи турнире кӑҫалхипе 35-мӗш хут йӗркеленӗ. Унта хутшӑннӑ спортсменсем те, тӳресем те ҫӗршыври ӑмӑртусенче палӑрма ӗлкӗрнӗ. Вӑййа тишкерекенсен йышӗнче тӗнче шайлӑ ултӑ судья пулчӗ. Кире пуканӗ йӑтакансен вӑйӗпе ӑсталӑхне ман ӗҫтешсем те курса киленчӗҫ. Ултӑ помост. Кашнин тӗлӗнче тӗрлӗ виҫеллӗ кире пуканӗ. Республикӑри тата унӑн тулашӗнчен ҫитнӗ йывӑр виҫеллӗ 100 ытла ӑмӑртуҫӑ мала тухассишӗн тар кӑларать. Кире пуканне алӑра вӗлт те вӗлт вылянтаракансем тупӑшӑва тӗплӗн хатӗрленнӗ. Комсомольски район пики Мария Лукиянова та тахҫанах ку енпе интересленет. Эпӗ гиревой спортпа иккӗмӗш ҫул заниматься тӑватӑп. Вӑл мана питӗ килӗшет. Ҫак спорт тӗлӗшӗнче главное техника пулмалла, урасемпе лайӑх ӗҫлемелле. Хӗрсен алла тӳрӗ тытса 16 килограмм таякан кире пуканӗ ҫӗклемелле. Алла хуҫлатмасӑр ҫапла 10 минут йӑтмалла. Пӗрисем теҫетке таран ҫӗклесенех ывӑнаҫҫӗ, теприсен хисепӗ аллӑран та иртсе каять. Палӑртнӑ вӑхӑтра сылтӑм алла сулахаййипе пӗр хутчен улӑштарма юрать. Арҫынсен 24 килограмлӑ кире пуканне ҫӳлелле тӗксе тата алла тӳрӗ тытса ӑмӑртмалла. Ҫак хушӑва кӑҫал 2000-мӗш ҫулта ҫуралнӑ е кӗҫӗнреххисем те пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку вӑл кӑҫалхи ӑмӑртӑвӑн ҫӗнӗлӗхӗ. Судьян списокӗпе примерно где-то 150 ҫын, вӗсенчен именно вӗсем юношисем, ҫамрӑк ачасем, шкул ачисем хутшӑнаҫҫӗ. 2002-мӗш ҫултан кӗҫӗнреххисем. Вот. Унта питӗ пысӑк команда килнӗ. Вот. Кировран облаҫӗнчен нумай ҫамрӑк ачасем, хамӑрӑн Чӑваш Республикинчен практически тӗрӗссипе каласан пӗтӗм районсем представлять тунӑ ҫакӑн, пӗтӗм районсем хутшӑнаҫҫӗ. 3 ҫул каялла ку ӑмӑртӑва Раҫҫей спорт реестрне кӗртнӗ. Ҫавна май кунта лайӑх кӑтарту тӑвакансем Хыпар хаҫат парнисене ҫеҫ мар, спорт мастерӗ ята та илеҫҫӗ. Уҫӑ чемпионат пулни республикӑри вӑйлӑ кире пуканӗн ӑстисемпе юнашар унӑн тулашӗнчи спортсменсене те тӑратма май парать. Ҫакӑ ӑмӑрту хӗрӳрех пулассине палӑртать те. Ну, шансах тӑратпӑр, рекордсем пулаҫҫӗ. Эп шанап, рекордсем пулаҫҫӗ, питӗ те лайӑх результатсем кӑтартаҫҫӗ. Унтан те эп уйрӑм каласа хӑварасшӑн. Ҫӗпрел район командине, Куславкка район командине, Елчӗксем яланхи пекех ӗнтӗ, Патӑрьел, Хӗрлӗ Чутай унта пур ӗнтӗ, тата ытти район командисем. Хыпар хаҫат ирттерекен кире пуканӗ йӑтас енӗпе Пӗтӗм Раҫҫейри 35-мӗш турнирта Питӗр хулинчи, Чӑваш Ен, Тутарстан, Киров облаҫӗн командисем ҫӗнтерчӗҫ. Уйрӑм виҫесенче Елчӗксем, Йӗпреҫсем, Куславккасем палӑрчӗҫ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнчи Анастасия Александрова спортӑн тӗнче класлӑ мастерӗн ятне тивӗҫрӗ. Арҫынсен хушшинче Киров облаҫӗнчен килнӗ 17 ҫулти Егор Демышев абсолютлӑ чемпион пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Малалла Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарӑпӑр. Ҫавӑн пекех кулленхи пурнӑҫра кирлӗ пулакан ытти хыпара та пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ республикӑри чи аслӑ предприятисенчен пӗри шутланать. Паян кунта 300-е яхӑн тӗрлӗ ҫӑкӑр-булка, пылак ҫимӗҫ пӗҫереҫҫӗ. Заводра вӑй хуракансем тӗрлӗ куравсемпе уявсене хутшӑнса хӑйсен продукцийӗпе килекенсене сӑйлаҫҫӗ. Пирӗн продукци питӗ пахаллӑ. Паянхи кун ак пурте кунта дегустацийӗнче пурте пысӑк хак параҫҫӗ. Пирӗн ҫӗнӗ продукцисем паянхи кунта кӑларнӑ эпир. Сушки, баранкине те питӗ пысӑк хак параҫҫӗ. Ҫынсем пирӗн ҫӑкӑра пӗлеҫҫӗ. Паянхи кун вӗсем пурте пирӗн фирма магазинӗсене ҫӳретпӗр тесе калаҫҫӗ кунта. Пирӗн фирменный магазин это калач. Калачсене пурте пӗлеҫҫӗ. Технологисене тӑтӑшах ҫӗнетсе пыраҫҫӗ пулин те йӑла-йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Сушка е хура ҫӑкӑр, булка е торт нимӗнле сиенлӗ хутӑш та ҫук вӗсенче. Кун пирки республикӑра пурӑнакансем те аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн продукцине пысӑк хак параҫҫӗ, яланах тулли кӑмӑлпа ырласа туянаҫҫӗ. Ҫӑкӑрӗ пысӑк пахалӑхлӑ пулнине тӑтӑшах завод Раҫҫей шайӗнчи пысӑк наградӑсем илни ҫирӗплетет. Кун пек куравсене яланах ҫӳретпӗр ӗнтӗ. Паянхи куна та эпир Ҫӗмӗрле районӗнче Якутушкӑнь ялӗнчен килтӗмӗр. Эпир Шупашкара килсессӗн яланах хлебзаводӑн ырлӑхне туянас тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен вӗсен яланах ҫемҫе, паян кӑна пӗҫернӗ ҫемҫе апат-ҫимӗҫ. Эпир вӗсем патне яланах кӗрсе ҫӳретпӗр. Эпир Ҫӗрпӳ районӗнчен килнӗ. Пирӗн патӑрта та калач магазинӗ пур. Ҫӑкрине тутанса пӑхнӑ, питӗ тутлӑ, питӗ килӗшет. Ҫаксенчен манма изюмпа ытларах килӗшрӗ. Заводра пиҫсе тухнӑ тутлӑ шӑршӑллӑ ҫӑкӑрпа кулача Чӑваш Енре ҫеҫ мар, республика тулашӗнче те аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунсерен вуншар тонна ҫӑкӑр-булка Ульяновск, Кировск, Архангельск тӑрӑхне ӑсатаҫҫӗ. Заводра тӑрӑшакансем ырӑ йӑлана упраса малашне те ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫимӗҫпе савӑнтарма тӗллев лартнӑ. Ӑна вара куллен-кун пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Ҫӗр ҫинче пархатарлӑ професси чылай, анчах кирек мӗнле ӗҫе алла илес тесен те вӗрентекен кирлӗ. Эппин, пуринчен пӗлтерӗшли теме пулать вӗрентекен профессине. Кунта пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем ҫакна пуринчен лайӑх пӗлеҫҫӗ тейӗн. Вӗсенчен кашниех хӑй пурнӑҫне учитель ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленет. Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ вара ку тӗллеве пурнӑҫлама мӗнпур майсем туса парать. Каникул шкулне эпир ятарласа шкултан. вӗренсе тухакансем валли хатӗрлерӗмӗр. Вӗсем ӗнтӗ шкулти педклассенчен килекен ачасемшӗн тӗллевлӗ пулчӗ. Шкул ачисем валли пирӗн вӗрентекенсем уҫӑ лекцисем хатӗрленӗ, уҫӑ лекцисем ирттереҫҫӗ, практика занятийӗсем ирттереҫҫӗ, тӗрлӗрен мероприятие хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Паллах, вӑл пурте педагог ӗҫне суйласа илекен ачашӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр педагогика университетне йыхравлатпӑр. Республикӑри 10 районтан тата 2 хуларан 45 вӗренекен тата 12 вӗрентекен 2 кунлӑха Шупашкарта пуҫтарӑнчӗ. Педагогика класӗсем пирӗн 90-мӗш ҫулсенчех пуҫланса кайнӑ пирӗн шкулта. Унтанпа пирӗн 16 кӑларӑм пулнӑ. 400 ытла ача вӗренсе тухнӑ. Вӗсем хальхи вӑхӑтра нумай шкулсенче ӗҫлеҫҫӗ. Хамӑр шкула илес пулсассӑн та 35% вӑл учительсем хушшинче вӗсем пирӗн шкулта педагогика класӗнче вӗреннӗ ачасем. Ҫапла педагогика класӗсем паян республикӑри чылай районта пур. Вӗсенче ачасем учителӗн пархатарлӑ та сӑваплӑ ӗҫӗпе шкул саккинченех паллашаҫҫӗ. Вӗреннӗ хушӑрах хӑйсем те уроксем ирттерме пултараҫҫӗ. Шӑпах вӗсене валли кӗркуннехи каникул шкулӗ йӗркелеме шутланӑ та. Эпӗ кӑҫалхи ҫул педагогика класне кӗтӗм. Ку класра, педагогика класӗнче эпир ачасемпе пӗр чӗлхе тупма вӗренетпӗр. Патӑрьел шкулӗнчен эпир 4 вӗренекен килтӗмӗр тата пӗр учитель. Ҫак каникул шкулӗ пирки пире шкул учителӗ пӗлтерчӗ. Каникул шкулне вара кӗркунне ҫеҫ мар, хӗллехи тата ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче те ирттерме палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та университет хыпарӗсене сӑнасах тӑрӑр. Лада X-Ray кросс тенипех ӑнланма пулать. Кирек епле ҫул та ӑна парӑнать. Шупашкар Лада дилерсен центрне ӑна пахалама килнисен кун пирки иккӗленӳ те ҫук. Мы приехали посмотреть на новую машину. Интернетра курнӑччӗ те интереслӗ пек туйӑнчӗ. Хам куҫпа курма килтӗм. Тен, туянатпӑр та пулӗ. Ҫӳллӗ пирӗн ҫулсем валли шӑп та шай. Ҫул ҫи 215 миллиметр анлӑшра сывлӑш хӑвалакан Лада X-Ray Cross 122 урхамах хӑвӑртлӑхӗпе чупать. Впечатление прекрасное. Пурте куҫ умӗнчех, малтанхи пек чакаланмасӑрах юсама пулать. Алран руль яманнисем шалти хӑтлӑха та тимлеҫҫӗ паллах. Асӑлланнӑ салонра тимӗр урхамах тӑрӑмне ҫийӗнчех чухласа илме пулать. Халь руле ал мар, алла руль ӑшӑтать. Куҫа килентерекен, ҫынна илентерекен Лада X-Ray Cross-а туянас текеннисен кӑмӑлне ҫийӗнчех ҫырлахтарчӗҫ. 730 пин тенкӗ тӑраканскере тӗрӗслеме тӳрех алӑ ҫын хапӑлларӗ. Хаклава килсе ӗлкӗрейменнисене Ҫӗнӗ Шупашкарти дилерсен центрӗнче яланах тарават. Хӗвелтухӑҫ урамӗнчи 6-мӗш ҫурта мӗнле те пулсан ҫитмелле кӑна. Каялла вара Лада X-Ray Cross хӑех илсе ҫитерет. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвере. Шупашкарти Максим Горький урамӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир ярмӑркки уҫӑлчӗ. Текех ҫӗнӗ тумтир ӑҫта туянас-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Тавар ассортименчӗ те пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 72-мӗш таранах. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне валли кирлине шыраса тупӗ. Халь пӑхса ҫаврӑнсан илмелле-ха. Халь ыран ӗнер сестра илнӗ те ман. Питӗ килӗшрӗ. Халь чупса килтӗм Ҫӗнӗ Шупашкарта. Хакӗсем питӗ этот Кивелнӗ пек ҫеҫ. Да. Рынокра пирӗн вообще хаклӑрах ведь. Кунта нормальный. Нормальный ценасем те пирӗн. Да, мӗн те пулса туянатпӑр-ха все равно. Пире ӗнтӗ кунта мӗн кирлӗ? Хакӗ пире пенсионерсене хаклах мар, ытти ҫӗрте хаклӑрах. Кунта юнашар пурӑнап, таҫта каймалла мар. Хакӗ килӗшет пире, материалӗ те лайӑх вот. Мамӑкран та, тӗве ҫӑмӗнчен ҫӗленӗ тумтир те кунта нумай. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Васкӑр, тумтир ярмӑркки юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗччен ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен кунта килсе кашниех хӑйне валли меллӗ те килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать. Лада X-Ray Cross. Ку автомашина хулари урамсене те, ял-хула тулашӗнчи аслӑ ҫулсене те юратать. 1,8 литр калӑпӑшлӑскерӗн хӑвачӗ 122 лаша вӑйӗ таранах. Унсӑр пуҫне Лада X-Ray Cross ҫутӑ, илемлӗ, паянхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑрать. Ҫӗнӗ машинӑпа Шупашкарти Диал автосалонта паллаштарчӗҫ. Ҫакӑн пек ҫӳллӗ машинӑпа эсир ӗнтӗ хула тӑрӑх кӑна мар, ялсем тӑрӑх та, вӑрман тӑрӑх та, ҫулсем начар ҫӗтре те иртсе ҫӳреме пултаратӑр. Машинпа хытӑрах ҫӳрес кӑмӑллӑ водительсем валли ҫакӑ машин ҫинче спорт режим та пур. Ку режимсӑр пуҫсӑр ҫакӑ машин ҫинче тата хӑйӑр тӑрӑх. Юрсем тӑрӑх ҫӳремелли режимсем те пур. Татах ҫакӑ машинпа пирӗн патра тӳлевсӗрех чупса пӑхма пулать ҫӳресе. Ҫавӑнпа та пурне те кӗтетпӗр сире. Татах паллӑ тӑвасшӑн ӗнтӗ, ҫакӑ ҫул пӗтиччен ноябрь уйӑхӗнче тата декабрь уйӑхӗсенче автосалон Диалавтора машина илекенсем валли парнесем пулаҫҫӗ. Машинӑна хаклама килнисем палӑртнӑ тӑрӑх, автомашинӑпа ҫӳресе пӑхсан унран тухас та килмест. Вӑл хӑтлӑ та хӑватлӑ. Машина лайӑх. Пирӗн отечественнӑй машинӑпа танлаштарсан ку машина X-Ray Cross питӗ лайӑх. Пырать ҫӑмӑл. Мотор вӑйӗ туйӑнать. Мощности вӑйлӑ. Салон та просторно, хыҫалта та. Ну, пирӗн валли подвеска кирлӗ ӗнтӗ. Пирӗн ҫулсем ытлашши лайӑхах мар кунта. Пур ялла каймалла, дачӑсене каймалла. Унта ҫулсем пирӗн вӑйлах мар, начар ҫулсем те пурӑнаҫ. Ҫӗнӗ машинӑна «Лада» компанин Чӑваш Енри официаллӑ дилерӗсем хӑтларӗҫ. Автомашинӑна пахалама килнисем тимӗр урхамаха пур енӗпе пысӑк хак пачӗҫ. «Лада X-Ray Cross» машинӑпа паллашас тесен Шупашкарти Автомобилистсен урамӗнчи иккӗмӗш ҫурта ҫитме пултаратӑр.